Dziko la Malawi muli mpungwepungwe kwambiri makamaka pa nkhani yakumangidwa kwa anthu amene anali anthu odziwika bwino amene anali ma untouchables. Ndikulankhula za Chimwendo Banda komanso Vitumbiko Mumba. Komafunso ndikumati zachitika motani? Kodi anthuwa milandu imene akuimbidwa ndi yotani? Kodi nkhani zimene akuimbidwa ndi zandale kapena basi zangokhala routine je kuti wina amangidwe lero azatulutsidwe mawa kenako azasumire boma kuti anammanga popanda mulandu kenako aliliridwe? Kodi izi zikuchitikadi? Ikamatha video ya msiku wa lero ndikhala ndakupasani mayankho onsewo komanso kuphatikizapo milandu yeniyeni imene anthuwa akuimbidwa. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tiyeni tikhale limodzi. Kumangidwa kwa amene anali nduna ya zamalonda komanso anali membala wa chipani cha Malawi Congress MCP amene iyeyo anapikisana nawonso ndi azinzake pa mpando uja wa vice president ku chipani chimenechi, komanso kuphatikizapo anali running mate wa Lazarus Makikathi Chakwera ku MCP. Iyeyo wamangidwa, komanso kuphatikizapo wamangidwa limodzi ndi mlembi wa mkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP komanso nduna yakale ya maboma ang'ono amene ndi Richard Chimwendo Banda. Kumangidwa kwawo kwazisa mkangano waukulu pandale makamaka ku Malawi, pamene Achimwendo Banda akuganiziridwa kuti iwowa anapalamula mulandu ofuna kupha munthu, ndipo Amumba asekeredwa ndende chifukwa cha zimene ananena posatira zisankho zija zapa 16 Septemba, ndipo anthu owasatira ambiri akususana ndi zimene zachitikazi, ndipo anthu ambiri akulankhula kuti iwowa sizimayeneka kuti amangidwe, ndipo izi zangokhala nkhanza chabe pandale basi. Komabe kuunika mozama ndi mmene zinthu zilili zikusonyeza kuti kumangidwako sikuti kwangokhala kwa ndale kokha ayi, anthuwa amangidwa mosatira malamulo ndithu. Choyambirira tatiyeni tione mlandu wa Chimwendo Banda kuti kodi Chimwendo Banda analakwa chani. Apolisi asimikiza kuti mlembi wa mkulu wa chipani cha Malawi Congress Richard Chimwendo Banda iwowa akuwaganizira mlandu wofuna kupha munthu. Uwo ndi mlandu waukulu ndipo sitinganene kuti akuzunza munthu ayi, chifukwa chakuti mlandu uwo ndi mlandu umene ndi umodzi mwa milandu imene ndi ikuluikulu imene anthu samayisekerera. Mulandu ofuna kupha munthu ndi umodzi mwa milandu ikuluikulu kwambiri makamaka kuno ku Malawi, ndipo ili ndi zilango zokhwima m'Malawi, ndipo nthawi zambiri imafunika kuti ifufuzidwe mwabwinobwino mozama munthu uja asanamangidwe. Ngati apolisi ali ndi umboni okwanira osimikizira mulandu wotero, ali ndi udindo ochitapo kanthu mosasamala kanthu kuti kodi amene akuganiziridwayo ndi ndani. Ndipo pa nkhani imeneyi amene akumangidwawo nthawi zambiri zikakhala zandale, anthu ambiri amangoyankhula kuti ndi zandale ndikuziponyera uko, kuyiwala kuti kodi tatiyeni tifufuze zenizeni ndi zinthu ziti. Kumapeto kwa videoyi ndikupasani nkhani yonse kuti kodi amene amaganizidwa kuti amafuna kuphedwa ndi ndani. Kumangidwa kwa Amumba kwabwera pa ganizo lakuti iwowa amafuna azise chisokonezo komanso kuphatikizapo amafuna asokoneze zisankho. Mukukumbukira ino pa mawu amene anayankhula a Vitumbiko Mumba. Ndikubwezeni mbuyo pang'ono. Minister wakale wa chipani cha MCP a Vitumbiko Mumba anamangidwa ku nyumba kwawo ku area 47 ku Lilongwe, ndipo iwowa adapita nawo ku polisi ya Lingazi. Magwero akuonesa kuti iwowa amangidwa posatira mawu amene adayankhula pa msonkhano wa atolankhani pambuyo pa zisankho, ndipo mawu aja anali aja amene tinkakonda kuwagwiritsa ntchito kwambiri ma thumbnails athu, mawu okuti we got this. Ayowa amene anachita kuwayankhula amodzi.
we got this. Ndiyankhule nchichewa sana beyai koma tagwira akuba. And I want to tell them this, our colleagues from DPP, we got this. Mawu awa anthu ambiri anawamasulira kuti akufuna aonese komanso kuuza mtundu wa Amalawi kuti iwowa ali ndi chinyengo chonse, ali ndi mphamvu yonse yochita manipulate bungwe lija la Malawi Electoral Commission, komanso kuphatikizapo iwowa amafuna apange chinyengo chosusana ndi chipani cha Democratic Progressive DPP. And these are facts that I'm saying we have seen. When I say we got this, I mean WEGOTTHIS. We got this. Ngakhale kuti anthu ambiri akunena kuti zimene Amumba ananena zimanenedwa ndi anthu andale ambiri, motero iwowa amayenera kuti atetezedwe komanso kuphatikizapo amawu awa ananenera pagulu, ndipo anthu ambiri akulankhula kuti polankhula pagulu motero yonjo amafuna abwerese zisokonezo pa zisankho. Izi zikhonza kuyang'anidwa ndithu m'malamulo chifukwa chakuti kuyankhula china chilichonse chofuna kuonesa kuti iweyo ndiwe dolo ukuzisata bwino kwambiri za chisankho, kapena kuyankhula ngati uli ndi control pa zisankho ndi zinthu zina zotero m'malamulo a Malawi zilibe kuti amene akuyankhulayo ndi ndani, koma ndi zosusana ndi lamulo ndithu, makamaka pa nthawi imenenso kuli nkhani zokhuzana ndi kuvota ndi zinthu zina. Akuluakulu a boma ambiri ena akunena kuti mawu amenewa ndi olimbikisa kapena kuti osocheresa anthu, ndipo akhonza kukhulupirira kuti anthu ambiri akukhulupirira kuti mawu awa akhonza kuyambisa chipwirikiti kapena kufalisa nkhani zaboza. Pachifukwa ichi kumangidwa kwa Amumba sikungamveke ngati kuopseza pandale, koma ngati kulimbikisa malamulo olamulira anthu, komanso kuphatikizapo kulimbikisa malamulo a nkhani zokhuzana ndi kuyankhulana moyenera komanso kukhazikika kwa bata mu ziko. Komabe ngakhale zinthu izi zili chomwecho, zindikirani kuti kunoko ku Malawi kuyankhula kuti wina wake akamangidwa tizilankhula kuti anthu awa amangana ndicho linga chofuna kuzuzana pa ndale ndi zinthu zolakwika, ndipo makamaka nkhani ikabwera ku nkhani yokhuzana ndi amene akumangidwa ndi wandale komanso otchuka amene ali ndi omusatira anthu ambirimbiri. Anthu ochuluka amaganiza ngati kuti anthu andalewa amamangidwa chifukwa chongofuna kukondera pa ndale basi, kapena mawu aja amene amatchulidwa kwambiri mu chizungu kuti mumvese sentence ndiyankhule kuti selective justice. Komabe chilungamo pachokha sichiyenereka kumasuliridwa mwachisawawa, ndipo mfundo zitatu zikuluzikulu zimene ndipereke posachedwa apa ziuchosa maganizo anu okhulupirira kuti kumangana uku kwachitika mwandale pa zifukwa izi. Number 1, mtundu wa milandu imene yapalamulidwa. Okay. Kufuna kupha munthu ndi mulandu oti palibe angausekerere, ndipo si mulandu waung'ono kuno ku Malawi. Okhwimisa malamulo anthu ngati apolisi, maloya kaya majaji mwachisanzo angakumane ndi mavuto akulu ngati umboni wina uliwonse umene ukhonza kukhala umboni oona pa izi. Number 2, kufanana kwa nthawi. Kumangidwa kumeneku kwabwera pa nthawi imene mabungwe akufuna kutumiza yabwera pa nthawi imene mabungwe aboma akukakamizidwa kuti aonese ufulu wawo komanso kubwezeresa chikhulupiriro cha anthu. Iwowa akupemphedwanso kuti azichitapo kanthu pofufuza zimene zikuchitika mosasamala, ndipo anthu posatengera kuti munthu amene wachita ndi ndani. Chinthu china chimene mukuyeneka kuchizindikiraso bwino ndi chakuti nyengo imene awiriwa aziperekera okha m'manja mwa apolisi. Anthu onsewa anali komanso ali ndi ufulu onse wa ulamuliro kuphatikiza mwayi opempha kuti wina wake awayimirire asanamangidwe, ndipo pa nkhani za malamulo izi palibe amene angasuse, ndipo iwowa akhonza kuganiza kuti alibe mulandu wina uliwonse.
Kuzuzana pandale nthawi zambiri kumachitika mwanseri, ndipo munthu amene akuzunzidwayo amaganizidwa kugwiritsa ntchito zinthu zina. Koma pa kumangidwa kwa anthu awiri awa palibe chinthu china chilichonse chimene mukhoza kuchisonya kuti ndi chimene chachitika. Chinthuso china chimene mukuyenereka kuchizindikira bwino ndi zinthu zakuti pachitika demokrasi osati kusakana pandale kapena kuti osati ndale zogweserana mdoti. Ulamuliro wa demokrasi ya ku Malawi umadalira magulu amphamvu odalirika monga apolisi, makhoti komanso mabungwe oyang'anira anthu amene amagwira ntchito mopanda kukondera. Nthambi izi zimakasusana kwambiri ndi anthu otchuka, anthu amene nthawi zambiri amalakwisa posasiyanisa kukhazikisa lamulo ndi kupanga zinthu mwa ndale. Kumangidwa kwa Avitumbiko Mumba komanso Chimwendo Banda kuyenera kuganiziridwa kwambiri pofufuza zimene zikuchitika, ndipo kuyankha mlandu wokhuzana ndi kuphwanya malamulo ndi chinthu chofunikira kwambiri ngati stepe yofunikira ku Malawi imene imayenereka kuti ichitike. Koma mwina funso ndi kumati, kodi zimene zinachitisa kuti Chimwendo Banda amangidwe pa mulandu ofuna kupha munthu ndi chani? Kodi Chimwendo Banda angaphedi munthu amene uja? MCP Secretary General amene ndi Richard Chimwendo Banda mchaka cha 2022 akuganiziridwa kuti anaba munthu kapena tilankhule kuti anamtenga munthu ndi kumamusunga mokakamiza. Chimwendo Banda amenenso ndi MP wakudowa anakazipereka okha amene ku polisi atamva zokuda kuti nzawo amene anali wamchepani apolisi abwera azamutenga, ndipo iwowa kusatira kumangidwa kwawo apolisi anawasamusira ku area 30 ku polisi imeneyi ya Kanengo, ndipo zosatira zinali zikufufuzidwabe. Apolisi anayankhula kuti kumangidwa uku kukusatira kufuna kupha munthu amene dzina lake ndi Frank Chiwanda, pamene zikuganiziridwa kuti izi zinachitika ku Madisi mboma la Dowa mchaka cha 2022. Koma funso ndi kumati, Frank Chiwanda ndi ndani? Frank Chiwanda ndi membala wakale wa chipani cha Malawi Congress amene iyeyo anathamangisidwa mu chipani cha Democratic Progressive, ndipo mu nthawi yake imene anali ku MCP ankamveka kuti iyeyo anali munthu amene ankayankhula mosanyengerera Lazarus Chakwera mmene ankayendesera boma lake, ndipo anthu ambiri sankakondwera naye, ndipo kumususa Chakwera kwakeko zinapangisana kuti anthu ambiri asamamuonere ndi diso labwino. Apa ndikufuna ndikupasireni mulandu umene Richard Chimwendo Banda akuganiziridwa. Mu February mchaka cha 2022 Chiwanda amene ndi mkulu chamene ankafuna kuphedwa, iyeyo akulankhula kuti pachizungu mundilole ndigwise ntchito makuti allegedly, kutanthauza kuti izi si zinthu zimene zachitidwa prove ndi wina aliyense kapena akhoti ayi, izi ndikutengera ndi kuyankhula kwake. Achiwanda akuyankhula kuti iwowa anazatengedwa ku Madisi kumene iwowa akuyankhula kuti anazayikidwa mu thumba ndi anthu ena osaziwidwa bwino. Potengera ndi kuyankhula kwawo, mu nthawi imene iwowa anali atamangidwa ndi kuyikidwa mu thumba, amamva zokambirana za anthu amene anawagwira ndi kuwamanga ndi kuwasiya mu thumbawo. Anthuwa akukambirana kuti amene wawatuma ndi Richard Chimwendo Banda. Iwowa patadusa nthawi yayitali anazakasiyidwa pafupi ndi mtsinje wa Buwa kumene anthu odusa anawazindikira ndipo anawatengera ku chipatala kuti akalandire thandizo. Achiwanda anazakadandaula nkhaniyi ku polisi ya Madisi. Izi ndi zimene zinausa kuti payambike kafukufuku amene wabweresa kuti Chimwendo Banda amangidwe msiku la lero. Kuvomereza kwa apolisi kuti amanga Chimwendo Banda pa nkhaniyi kwabweresa mafunso ochuluka kwambiri kuti
zoona. Kodi apolisi angamange munthu wamkulu ngati Chimwendo pa nkhani yolankhula kuti achiwanda amati, koma ndikuthekadi ndithu kuti apolisiwa ali ndi umboni onse komanso umboni ogwirika. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndi ngati mwayikonda video ya msiku wa lero chitani subscribe komanso kuphatikizapo ndimangofuna ndithokoze mwapaderadera chifukwa chakuti takwanisa kukhala ndi anthu okwana 200,000 subscribers. Anthu amene anachita subscribe akwana 200,000 sopano ndayamika kopambana kwambiri, ndi inuyo mwapangisa kuti zitheke. Chonde chitani like video imakomesa yalomwe osapanga mistake sipachitika mistake. Ndathokoza kwambiri.